relation amicale, amour fatal, impossibilité de t'aimer. Je te regarde, je suis ton garde, tu es la sève de mes beaux rêves. Mon cœur se serre, l'amitié a ses barrières que l'on ne peut franchir même pour un sourire. Je n'en peux rien, je voudrais tes mains sur mon corps quand je dors. Ta confiance empêche ma conscience de t'embrasser, serait fatalité. Je t'aime physiquement, tu me fascines mentalement, mais impossibilité de t'aimer. On se connaît depuis longtemps. Les reflets de tes cheveux, je les ai vus déjà enfant. Tu les montres à tous les yeux. Dans des moments comme celui-là, je hais l'amour que tu fais à tous ces hommes qui dans leurs bras te couvrent de baisers niais. Depuis des années, ton odeur, ta bouche, ton corps m'obsèdent. Je voudrais unir nos sueurs. Viens vite à moi, où je cède. Je suis si jaloux du plaisir que te donnent tes conquêtes, que tes orgasmes puissent s'assouvir sans mes mentales requêtes. Tu es mon fantasme, les nuits que j'ai passées à t'attendre, à rester couché dans mon lit qui ne cesse de comprendre. D'amour, puissante mais fragile, devient certains jours un papier inutile. Ces mots à jamais ancrés sur une feuille n'avaient pas fait l'effet, n'avaient franchi de seuil. Mais à quoi bon écrire tout ce que l'on pense pour ensuite souffrir de la différence? Il ne reste alors que le temps où je croyais pouvoir vivre à deux un moment plus qu'une passion d'un soir. Le décès d'un rêve, innocent, impossible, détruit en sa sève la douleur irascible. Toi, mon plus bel espoir raté, tant d'amour m'a pesé. Je t'ai perdu sans que rien n'ait jamais commencé. Dans mon cœur, j'ai saigné, tes yeux me consument, comme les fleurs que j'ai brûlées, nos briquets sont sans rancune. Morose, tranchant comme une lame, rose, rose, crevé par les flammes. Tu me plais, et j'ai des plaies dans mon cœur bien profond, amour défait, et puis des faits, j'ai brûlé leur nom. Morte rose, j'en fais pas un drame, je vais pas me faire une cirrhose pour cirrhose refusée par une femme. Mais j'ai des plaies, et ça me déplaît d'avoir pour elle touché le fond. Amour défait, et c'est bien fait, elle m'a pris pour un con. Les cendres dispersées par le pouvoir du temps vont me faire oublier ta bouche qui me ment.
femme peu sûre, complexée par ton allure. Je visite tes manières, je parcours ta chair. Dessous tes vêtements, un détournement. Tes seins pointent amoureux, tu me dis oui avec les yeux. Mignonne, mon fantasme, tu m'emportes dans les spasmes de ton corps qui danse, s'exprime dans la romance. Et puis, sous tes cheveux dorés qui sentent bon l'été, une musique sonne doucement, s'échappe comme le vent. Les mots doux de ta bouche comme l'eau d'une douche glissent sur moi avec émoi. J'aimerais t'entendre gémir, sentir tes cuisses tressaillir, m'immiscer entre tes bras pour m'endormir dans tes draps. J'irai en ton antre chaleureux, explorer tes doux lieux. Mes doigts agiles et intrigués s'amuseraient sur ton corps non gardé. J'aimerais t'entendre gémir, prendre ton abysse puis l'assaillir, te faire toucher le sommet de la jouissance et goûter à ton essence pour que le délire puisse enfin m'envahir. Encore un putain de soir où mes déclarations d'amour se feront accouder au bar, la tête sur mes bras lourds. Je draguerai encore une fois mon paquet de cigarettes, portant à mes doigts la fine tige désuète. J'aspirerai la fumée, les cheveux de ma tendre amie. Mes poumons, je les emplirai de sa robe couleur pluie. Les larmes gèlent en moi, se glacent dans mon corps. Le vide me tue parfois en ces nuits de grand tort. Sans regret pour la passion de tout l'alcool que je bois, l'eau de la compréhension inondera mon estomac. Oh, boire du vin rouge. Je serai ivre de détresse que je ne peux cacher. M'autodétruire de tendresse, la solitude à en crever. En compagnie de ma triste âme, je parcours la surface de mon verre. Je fantasme encore sur cette femme et noie mes envies dans une bière. Je passe des nuits blanches, noires, à rêver que Dieu me la rapporte. Son parfum ce soir ne franchira pas ma porte. Je pense à ses mains qui ont comblé des dizaines de fois les miennes, à ses lèvres qui ont chaviré ma langue remplie de peine. Et moi qui crève encore tant de reprendre l'amour à l'amitié. Je suis si petit dans ce lit si grand qui ne rêve que de t'inviter. Alors, viens, viens, alors, viens. Jus de fruits sophistiqués, bonheur à toutes les portées, mes doux désirs dans le vin de ma bouche portée en son sein. Les vapeurs de sagesse me tiennent la promesse de transformer en agneau ma haine de bourreau. En son rouge je peux lire la profondeur des souvenirs qui me rendent mélancolique.
chaque jour plus alcoolique. Les reflets de mon verre m'enlèvent les barrières du monde accessible que seule l'ivresse a possible. J'ai toujours pleuré en février pour la jeune femme jamais arrivée, pour celle qui m'attend impatiemment en la douce aube du printemps. Aura-t-elle le désir de sourire à nos faits construits sans mentir, même si la pluie détruit le soleil qui nous avait unis? Assise peut-être à sa fenêtre, dessinant en ses reflets mon être, à l'horizon, au fond, ses larmes ancrées dans le béton. Retiens ton cœur à la saveur de l'attirance pour une âme sœur. Patiente un peu si tu veux que ta vie se conjugue à deux. N'aie pas peur, je crois que je t'aime. Malaise dans ma vie, mais pourquoi l'ennui reprend des droits sur moi, me pousse vers le bas? Pourtant je suis heureux, mais au fond je me dis, ailleurs c'est peut-être mieux et les beaux jours sont finis. J'ai peur de ce qui va bien, je fais des montagnes avec rien, mettre des problèmes où il y en a pas dans le genre, pas meilleur que moi. J'ai perdu toute confiance, je n'en ai que pour la méfiance. L'incompréhension de mes craintes me fait mal dans son étreinte. Je tourne en rond comme un chien, l'autodestruction me va bien. J'ai envie de faire une halte, me laisser sur l'asphalte. Mes actes sont insensés, personne ne me croit plus. C'est pour me protéger si des contacts sont rompus. Le calme plat pour moi, c'est louche. Quand le soir est là, jamais je me couche sans me poser des questions, sans me faire des feuilletons. Ma perte tellement exquise, me coucher sur la fainéantise, tout le corps dans les ronces. Sans avenir, je m'enfonce. Je ne veux plus rien faire. Laisser mourir par terre les contraintes du monde, les pensées vagabondes. On m'a dit plusieurs fois que je n'étais pas ci ou ça, que je ne suis pas grand-chose si ma langue cause. Alors j'entends tout et je ne dis rien, même si dans mon cou ma voix se retient. On m'a eu donné le canif pour que je passe pour un fautif. J'ai même joué le bouc émissaire pour couvrir quelques guerrières. Alors je vois tout, mais ne sais rien, même quand le flou n'est pas certain. Force de vouloir arranger, je me suis souvent écrasé. J'accepte même tous les mots qu'on me jette sur le dos, même si perdre ses couilles, ce n'est que de se taire. Alors que l'eau me mouille quand je préfère ne rien faire. Leur soi-disant juste médisance brûleront un jour comme l'essence. Comme le vrai viendra de lui-même se jeter, comme l'huile sur un feu jamais attisé.
La nuit, je me lève et j'ai peur d'être devenue comme une bonne sœur sans foi dans un monastère. C'est passé, pourtant je pleure d'avoir laissé ces heures partir dans un courant d'air. Pour moi, rien ne s'est éteint, même l'ivresse de ton parfum hante encore mes pensées. Ces secondes volées dans tes mains, tes grands yeux dans les miens finissent par me damner. Comme j'aimerais une fois encore être l'otage de ton corps, les lèvres chaudes sur ton cou. Même si mon silence est fort, sache que quand toi tu dors, je suis encore debout. Sans toi, je suis comme le sable poussé par une mer instable qui ne pense qu'à me noyer. Je donnerais les dessous de table aux fées les plus respectables pour que je puisse encore t'enlacer. Alors, je revis nos détournements où la sueur sous nos vêtements tourmentait nos gestes peureux. Je ressasse misérablement nos caresses qui pudiquement rendaient nos souffles amoureux. Mignonne, je fais que souffrir de ne pouvoir m'offrir le luxe de t'embrasser. Je me sens comme un martyr à la vue de ton sourire qui ne veut plus être un baiser. Je me souviens d'elle comme un ange perdu. Je n'étais que de miel à ses idées conçues. Elle avait des manières d'héroïne de roman, et puis des yeux rivières, dangereux comme un torrent. Totalement incomprise, elle avait créé son monde. J'étais sous l'emprise de ses pensées fécondes. Elle avait 17 ans, et moi à peine 20, et pourtant, elle comprenait mes plaintes. Nous étions deux âmes sœurs, j'étais un peu son grand frère, et mon ventre avait la peur de ne pouvoir lui plaire. Elle était volage et profitait de son âge. Elle donnait au premier venu son cœur et sa vertu. Derrière elle, tout un harem. Elle en était la princesse, mais j'acceptais sans problème car je savais ses caresses. J'aurais tant voulu l'embrasser, garder le goût de son baiser pour ensuite lui faire l'amour, savourer son corps pour toujours. Je lui disais « Tu es belle pour ne pas faire de séquelles » et retenais mes envies en jouant le timide avec les filles. Mais comment oublier tous ces dires sans chemin, tous ces moments passés hantent encore mes deux mains. 20 ans, quel désespoir! T'en fais pas, on finit tous par trouver normal cette putain de sonnerie d'un réveil trop matinal. T'es pas le seul qui a pas eu le choix d'accepter le train-train quotidien de la machine à laver. Ce sont toujours les mêmes cravatés qui réussissent le pari. Ils nous ont programmés pour qu'ils puissent rester au lit. Pour un, il y en a des milliers qui se cassent le dos. Ils nous ont lavé le cerveau. Ici, plus t'es respecté, moins t'es respectable. Ici, plus t'es respectable, moins t'es respecté. C'est comme un loup dans une étable qui bouffe tous les animaux et s'offre comme bonus le berger. Alors, bienvenue à Moutonville, le seul endroit où l'on nous donne de l'herbe et de l'eau, dans le seul but de se faire notre viande et notre peau. Le seul pâturage qu'on nous laisse comme liberté, c'est un champ entouré de barbelés, métro, boulot.
Y a des jours où on se sent mal quand la vie des autres dévale. Entre une chaise roulante et l'hôpital, exister pour voir sa pierre tombale. Y a des jours où l'on n'est pas bien quand on connaît vraiment l'assassin, celui qui laisse à ses enfants son gamin pour remplir ses veines d'aucun lendemain. La mort est toujours entre nous. Un jour elle arrive et nous met à genoux. Elle se présente riante sans crier gare et rappelle à elle sans égard. Mais quelquefois elle donne l'ordre au loup de ne pas manger l'agneau blessé au cou et se permet de faire de l'humour noir, laissant la douleur se faire voir. Et des jours où on n'en peut plus de laisser ses larmes en retenue quand l'existence des gens bascule et que la faucheuse regarde et recule. Mais elle s'en fout des hématomes, elle est indifférente à tous les fantômes, à tous ces corps qui dorment dans un lit, accrochés à des tuyaux pour rester en vie. « 1995, mon père est mort. Il s'est enterré, il dort, désespéré, ivre de chagrin. Il se renie. Ses jours, ses demain sont sous la pluie. Mon père est là sans l'être vraiment. Sur ses bras, le poids du ciment. Noyé dans la misère, dans sa fumée, il vit un enfer qu'il ne peut contrôler. Mon père, je t'aime, reprends-toi. Regarde, tu sèmes des graines sans foi. Seigneur Dieu, j'ai joué à l'apprenti sorcier, et maintenant, j'ai peur. J'ai permis à mon esprit de vagabonder hors de mon corps quand je suis en sommeil. Quelquefois, la nuit, les ombres sans face viennent me rejoindre quand je marche dans les ténèbres. Alors, aucun son s'échappe de ma gorge, aucun cri ne sort de moi. Je ne peux plus rentrer. Je prie. Le sommeil m'attire dans ses profondeurs. J'ai passé l'abîme du compréhensible. J'ai toujours cette même peur, cette crainte indescriptible. Je surprends mon corps frémir, puis la pesanteur qui enlève ses lois, laissant dans son lit une carcasse dormir. Mes yeux sont fermés, pourtant je la vois. Je suis libre d'aller où je veux. Je peux partir si j'en ai envie, mais il me manque la permission de Dieu. Il n'apprécie pas vraiment mes sorties. Le poids de l'oxygène me compresse. Je suffoque dans un monde avarié. Je sens des regards qui scrutent mes faiblesses. Mon esprit perdu devient angoissé. J'entends des souffles, des petits rires qui m'agressent par des coups invisibles. Leurs intentions sont de me punir. Ma présence leur est impossible. Seigneur Dieu, j'aperçois des ombres. Je prie pour m'en aller. Ma gorge se serre et leurs mains sombres m'agrippent et m'empêchent de crier. J'ai entendu un grand badabam, ressenti comme un courant d'air. Dans un cortège de flammes, j'ai vu le maître des enfers. Il y a depuis bien longtemps que je me moque de lui, que je mets ses nerfs à cran avec ma foi, mes crucifix. Sa face de bouc me souriait. L'ange déchu voulait que je signe un contrat avec mon sang. En bas, il m'a dit: je te donne l'oseille, le pouvoir, mais ton obéissance. Ta vie sera une merveille si tu suis mes exigences. Je lui ai répondu que j'étais d'accord, mais que je voulais jusqu'à ma mort
de l'amour et de la tendresse, bref, la joie et l'allégresse. Satan resta pantois car ça lui était impossible. Même le plus malin roi n'est pas invincible. Le soleil un peu me peine, j'attends qu'elle me revienne, comme le chat qui n'aime pas que je l'attende aussi. Seul dans la demeure de ma nouvelle âme sœur, je pense aux quelques jours où j'ai trouvé l'amour, et puis à ma vie d'avant, si conne et si noire, et je prie en espérant ne jamais la revoir. De notre rencontre, j'en parle au ciel. Les étoiles me montrent comment tu es belle. Le rêve est devenu ma vie, faite d'astrales couleurs, le bleu de l'infini comme douce lueur. Les nuages couleur prune tirent un trait sur mon passé, c'est dans la lune que mon cœur s'est posé. Bien au fond de ton lit, je fais voler la poussière, pensif, je souris au portrait de ton père. Sa perte et toutes les peines de la vie t'ont donné sur moi beaucoup d'avance. D'un seul coup, mes tracas, mes soucis paraissent bien petits quand j'y pense. L'amour nous aidera de son mieux, car depuis quelques jours, nous sommes deux. Ça y est, enfin, tu arrives, mon cœur qui s'active. J'entends la porte claquer, je vois nos regards s'illuminer, puis nos mains se caressent, les mots doux jaillissent, et sans cesse nos yeux se ferment et nos bouches enlacées se perdent dans la lumière de la Voie lactée. Ton parfum délicat, quand tu te serres contre moi, ajoute à ta splendeur des frissons de bonheur. Je voudrais te peindre sur toile, éclairer par la lune les étoiles. D'un trait doux et rageur, je te créerai avec mon cœur. Je voudrais te sculpter au soleil, te former de mes mains comme l'abeille, mouler la cire avec patience, je te construirai de mon innocence. Je voudrais te dessiner vers la mer, en compagnie des vagues et de la terre, de la pointe de mon crayon dans le délice d'une belle saison. Je te fabriquerai de toutes les façons, de haut en bas, de large en long, avec tout ce qui me passe par la main, de la fraîcheur du soir à la rosée du matin. Bientôt, nous n'aurons qu'un seul salaire, mais c'est pas ça qui me cause des soucis. Je ne sais toujours pas comment faire pour calmer mes pulsions au lit. Je me sens toujours très attiré, je ne peux repousser mes envies. Ta silhouette a bien changé, mais c'est pas pour autant que je m'enfuis. Tu le vois dans mes yeux, je le sens sur ta peau. Nos sexes veulent faire mieux que de rester au repos. Alors je veux me laisser aller en tes hanches d'Aphrodite. Faisons l'amour sur le côté pour que l'inconfort te quitte. Sur ton ventre en maternité, je n'ose plus m'y coucher en long. Mais j'ai tantôt fait de l'oublier quand j'embrasse tes seins si ronds. Laisse-moi encore glisser doucement ma langue sur ton bouton rose, comme tu aimes ces tournoiements qui te font gémir de tendre prose. L'un contre l'autre, moi vers toi, nous goûtons à l'expérience nouvelle où ton corps est le roi, où tu es ma belle. Mon amour, que tes caresses me touchent encore, ne cesse, que le mouvement de ton corps jamais ne s'arrête ni ne dort. Mes mains
sur tes reins, dessine sur toi le bien, que Dieu nous pardonne. La pudeur nous abandonne. Si le bonheur a son atmosphère, c'est dans nos cœurs qu'elle fait carrière. Si la tendresse a sa façon de vivre, c'est en toi qu'elle se laisse lire comme dans un livre. J'ai délaissé un peu ma famille, mes parents, mes amis. J'ai déménagé jour par jour chez toi, tout mon amour. Les 10 ans qui nous séparent n'ont jamais été un rempart. Rien ne nous a empêchés de s'aimer. C'est vrai, il y a des disputes, puis tant d'avis différents, mais jamais ces luttes n'ont laissé de perdants. Ma jolie future maman, on se donne tant de tendresse, et un petit être maintenant vient combler nos promesses. Excuse-moi, je ne parviens pas encore à me faire à l'idée que dorénavant ton corps n'est plus mon exclusivité. Mais je te promets, j'attends avec impatience le moment où je serai démuni devant toute l'innocence de notre bébé qui sourit. J'entends déjà les passants avec toutes leurs questions. Il a quel âge votre enfant? C'est une fille ou un garçon? Tes petites mains dans les miennes font avancer les semaines. Le soleil, la pluie, le temps passe et jamais je ne me lasse. Tes jambes te portent maintenant et ton sourire a des dents. Mais moi j'en ai une contre les heures qui font grandir les fleurs. Tu n'es plus le bébé d'avant, tu manges seul, tu marches, j'en suis content. L'enfance n'est pas éternelle, malheureusement, je le sais ma belle. Elle est loin la maternité où tu pleurais pour t'exprimer. C'est bientôt comme si tu devais partir pour aimer ailleurs et aussi souffrir. Mais crois-moi, maman et moi serons toujours là, que tu fasses des conneries ou que tu sois la plus sage des filles. Alors viens te blottir dans mes bras, je te protégerai du froid. Pose ton cœur sur le mien et j'oublierai mes chagrins. Comme je voudrais t'en rattraper, les mois où mon ventre ne t'a pas porté. Pardonne-moi de ne pas être un poète quand c'est écrit que c'est jour de fête. Pardonne-moi quand ma langue errance, quand elle te crie des mots qu'elle ne pense. Pardonne-moi de frapper la table du poing quand il n'y a pas de quoi en faire du foin. Pardonne-moi de ne pas être toujours attentif quand ton cœur se trouve au bord du récif. Pardonne-moi tes larmes sur tes joues quand l'homme que je suis se transforme en loup. Pardonne-moi mes trop lourds silences alors que je devrais te dire de belles romances. Pardonne-moi quand je ne sais pas lire toutes les choses qui te font souffrir. Pardonne-moi de ne pas te voir les jours où tu te montres sans phare. Mais quand je suis muet à ta voix, quand je suis sourd à tes pleurs et que je suis aveugle quand tu te noies, c'est parce que je suis perdu et que j'ai peur. Quand tu crois que je ne t'aime pas. Le baiser de la lune a embrassé mon visage, et puis elle s'en est allée immune à ce qu'elle laisse comme présage. Narquois est ton sourire mort qui m'embrasse et puis se cause. Alors pourquoi réveiller celui qui dort par ta lumière fausse?
sans infidélité. Pars et laisse mes nuits à l'ombre que seul le ciel du jour peut donner. L'automne et ses couleurs ont salué le soleil, puis laissent comme déshonneur le silence des abeilles. Les érables bientôt nus sont trahis par la bise, leurs branches hantent les rues et nous font voir les églises. On entend maintenant les balais qui font reluire les cours, laissant vivre le goudron laid que les feuilles cachaient ces jours. On regretterait presque la pluie qui draguait les t-shirts, ou bien les talons aiguilles de ces demoiselles en flirt. Mais où sont les amoureux qui s'embrassaient cet été, ou les odeurs d'un feu que des grillades ont apprêté? L'hiver est né, le beau est mort, l'amour glané s'épuise et dort. J'ai mis des fleurs sur les tombes de mes mortes colombes à qui ils ont coupé les ailes, qu'ils ont jetées du ciel, mais pas même un chrysanthème pour ces hommes qui s'aiment, le sable du marchand qui me fait dormir trop souvent. Trop souvent.
Des chaînes inutiles m'ont couvert de bleu, leur poids est futile maintenant que j'ouvre les yeux. Car si je traîne dans la boue, c'est pour planter à genoux le blé qui dépasse les nuages, les arbres qui n'auront jamais d'âge. Jamais d'âge. L'amour ici n'existe pas, c'est juste son ombre qui nous fait patienter. Pour chacun de nos pas, c'est sa lumière sombre qu'on finit par chanter. L'amour ici n'existe pas, certains l'ont compris et d'autres l'ont cuisiné. Les miettes sont le repas et personne n'est surpris par le prix du dîner. L'amour ici n'existe pas, il est bien trop fragile, même quand on l'a partagé. Il faut être un Sherpa, très fort et agile, pour qu'il devienne âgé. Si l'amour existe ici-bas, c'est celui qui trépasse comme une bourgeoise fardée. Le vrai ne se combat, car une fois qu'il passe, on peut le garder. L'amour ici n'existe pas. Nous sommes les victimes de chirurgiens fous qui pratiquent au scalpel l'ablation de l'amour. Ils s'affublent sur les cimes de costumes de loup pour mieux dévorer l'appel qui berce les alentours.
Ils savent qu'existe l'ultime absolu, mais ils ont mystifié le lien pour qu'il devienne foutaise. Alors ce qui est vrai devient kyste, et le bien meurt comme dissolu, pour que se fasse le choix cornélien entre le gel et la fournaise. Mon amour, tu me l'as dit, y a plus de place dans ton lit. Dans tes dentelles à l'abandon ne restent que mes illusions. Sous nos draps en jachère, mes baisers ne valent plus cher. Ton parfum sur l'oreiller me laisse les yeux pour pleurer. Les photos de mon passage, tôt ou tard, dans mes bagages, seront les miettes qui contentent notre mort imminente. Je ne veux pas te dire adieu, perdre à trois quand on est deux, mais ton cœur me l'a fait savoir, c'est la fin de l'histoire. C'est la fin de l'histoire.
bruit est partout. Il se terre un moment, puis se découvre dans sa fracas un sursaut de violence. C'est triste car il nous envahit des réalités qu'il cache. Les voitures passent dans l'indifférence des voisins qui se cognent, et la seule musique que nous entendons maintenant sont les pleurs et les cris d'enfants. Malin, il se laisse faire haïr par ceux qui ne l'ont pas invité, tout en nous donnant le choix d'ignorer le pourquoi de sa présence. Et puis vient gentiment l'ennemi juré, le silence qui se trahit quelquefois en laissant entendre l'étreinte de deux corps et la libération de leur voix qui prouve que le bruit peut aussi aimer. Comme j'étais tout mimi, dans mon costume gris-vert, à servir la patrie, comme tout Suisse doit le faire. On m'a appris là-bas à bien savoir nous tenir, à écouter les gars qui veulent nous faire devenir de bons citoyens, de bons soldats qui respectent les siens, armés pour le combat. Par chance, on m'a mis comme piou-piou sanitaire dans les endroits aussi pour nettoyer par terre. Tu vas devenir un homme, qu'on me disait, mais il fallait voir comme on nous le montrait. Allez, gauche, droite, marche, repos. Le salut n'est pas comme il faut. Restez en ligne, ne pas bouger. Le premier lieutenant va arriver. Contrôle de matériel, sortez toutes vos affaires, hein. Mais c'est sale dans votre camel. Puis arrêtez de rire derrière, hein. Le plus difficile, c'est le matin, quand le fourrier fout rien, qu'il nous réveille en tapant sur nos lits, dans ses grosses pompes, un Rambo de pacotille. C'est là que je te dis qu'il faut pas s'énerver à chaque gradé, chaque mentalité. Laisse-les croire que ce sont eux les patrons, car c'est bien leurs femmes qui commandent à la maison. Et puis après ces 2 semaines d'horreur, à bouffer de la boîte, à ravaler mon courage, j'ai décidé de devenir objecteur seulement après une petite crise de rage. Alors j'ai pris mon arme en main, j'ai dit que j'allais descendre quelqu'un. Alors on m'a mis de côté, j'ai insulté le gradé, puis j'ai vu le psy et v'lan à l'infirmerie. Et maintenant, pour mon objection de conscience, je fais du service civil et refuse toute violence.
car c'est fini pour moi, l'armée. J'ai plus de taxes militaires à payer. Hello mignonne, tu viens danser? Baby, come on, je vais te faire trembler. Ce soir t'es à moi, attention au prochain slow. Mon bassin et mes bras vont te refaire Waterloo. Le nez dans ses cheveux, je renifle son shampoing. Chérie, nos corps qui font deux vont bientôt en faire qu'un. Laisse-toi faire beauté, détends-toi mon amour, car je vais t'embrasser jusqu'au petit jour. Foi d'ancien puceau, je laisserai mes mains super bien au chaud, au fond de ton 501. Et si t'es pas contente, c'est le même prix. Tais-toi et contente mes appétits. de femmes